Загінулы працаваў у мытні і незадоўга да трагічных падзей адмовіўся прапускаць прадукты, якія нелегальна ўвозіліся з Украіны. Апошнія прызначаліся для продажу жонкай абвінавачанага на рынку. Па версіі следства, грамадзянін Армении вырашыў адпомсціць служачаму. Обвиняемый накануне вечером подкараулил его и с особой жестокостью нанес не менее 12 ударов молотком и камнями по голове, туловищу и конечностям, в результате чего сотрудник таможни скончался на месте происшествия. Одним из доказательств убийства инспектора таможни является заключение ольфакторной экспертизы, согласно выводам которой на орудиях убийства выявлен запах обвиняемого. На молотке и камнях остались капли крови потерпевшего, которые запечатали запах обвиняемого в момент нанесения ударов, что объективно подтверждает использование и удержание их в руках во время убийства. Праз 20 гадоў пасля чарговага вывучэння матэрыялаў па справе устаноўлена яго сувязь з двумя забойствамі жыхарак Гомеля ў 1997 годзе. Крымінальныя справы па гэтых фактах былі адноўлены ў красавіку 2024, а пасля злучаны. Каб раскрыць злачынствы, следчыя ва ўзаемадзеянні з міліцыяй и экспертами провели колоссальный объем работы. Более 300 допросов, очных ставок, проверок показаний на месте, осмотров предметов и мест происшествия и иных следственных процессуальных действий. Проведен не имевший ранее аналогов комплекс оперативно-розыскных мероприятий, а также назначено и осуществлено более 70 различного рода экспертных исследований. Благодаря взаимодействию, совместной и слаженной работе нами установлены обстоятельства имевших место событий, а также лица, совершившие группой 3 убийства и иные тяжкие и особо тяжкие преступления. Фігуранту і яго знаёмаму з Гомеля прад'яўлены абвінавачанні ў здзяйсненні шэрагу злачынстваў, уключаючы забойствы і згвалтавання. Віну сваю абодва цалкам адмаўлялі. Кропку ў аб'яднанай справе паставіў суд. Приговор именем Республики Беларусь. Судебная коллегия приговорила. 25 и 20 гадоў ва ўмовах строгага рэжыму. З улікам абцяжваючых абставін і асаблівай жорсткасці ўчыненага суд прыгаварыў абодвух фігурантаў да працяглых тэрмінаў пазбаўлення волі. Роднай сястры забітага мытніка перададзены астанкі для пахавання. Эти 23 года моя семья жила в надежде, что все-таки убийца найдется и справедливость восторжествует. И она восторжествовала. Вы знаете, что эти 3 месяца, пока длилось дело производства, суд, было очень тяжелое время для меня. Вы понимаете, что это все пережить по-новому, ну, это ужасно, конечно. Я очень удовлетворена, что все-таки его наказали, потому что это, ну, человеком его назвать нельзя, это нелюдь. И это угроза для общества. Такие люди должны сидеть за решеткой. На карысць пацярпелых спагнана грашовая кампенсацыя маральнай шкоды на агульную суму 300 000 рублёў. Прыгавор у законную сілу не ўступіў і можа быць абскарджаны і апратэставаны. Алеся Зайц, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».